Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, para santri dan asatidah, semoga senantiasa icanan rahmat, keberkahan, kemudahan, pertolongan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Insyaallah, leq kelemaq mangkin niki pembahasante berkait dengan salatul isqa, salatul istisqa, salat nunas hujan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sediqman tebace kitab Bulughul Maram niki, tiang bacakan tiang pelungguh senamian buku kitab Al-Fiqhul Manhaji ala Madhhabil Imam Syafi'i. Jadi, seputar salat istisqa. Nah, sebagai gambaran julu, sediqman tebace hadis-hadis saq berkaitan kance salat istisqa. Nah, niki tata cara, berembe care te salat istisqa, tiang pelungguh pahami julu, insyaallah setelah paham, baru tebace hadis-hadis niki. Nah, salatul istisqa, salat nunas hujan. Nah, napi definisine? Hiya salatun tusyra'u 'inda ihtibasi matarin au jafafi naba'in. Salat istisqa niki adalah salat yang disyariatkan atau saq tesunnahan ketika hujan niki kering atau ndeq turun hujan atau dalam kondisi kemarau panjang. Au jafaf naba'in, atau mengeringnya sumber-sumber air. Sumur kering, mata air kering, atau yang lainnya. Wa hiya masnunatun 'inda dhuhuri sababiha. Salat istisqa niki tesunnahan amun araq sebab-sebabne. Napi salah satu sebabne? Sengaq ndeq uwah turun hujan. Atau sebab kedue, sengaq mata air-mata air niki kering. Misalkan sumur selapuqan kering. Kemudian kokoq-kokoq niki juga kering. Atau lapan ndeq naraq. Nah, jadi sumber-sumber air niki selapuqan kering. Hujan ndeqne turun-turun. Nah, amun araq sebabne maraq niki, maka tesunnahan. Nah, menurut jumhur ulama untuk salat istisqa, salat nunas hujan. Nah, berembe carene istisqa niki, nunas hujan niki? Apakah harus tesolat? Nah, para ulama membagi tiga tingkatan carente nunas hujan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tingkatan saq pertame niki tingkatan paling rendah. Amun araq napi aran paceklik, kemarau panjang, hujan ndeq turun-turun, maka care saq pertame yang bisa dilakukan oleh seluruh jamaah kaum muslimin niki adalah mutlaqud du'a fi ayyil awqat ahab. Niki sebatas tiang pelungguh senamian bedoe jok Deside Allah leq waktu-waktu mustajab atau waktu-waktu saq mbe saq temele atau tebedoe, entah secara berbarengan, misalkan saat Jumatan, khatib membaca, atau saat kapan pun. Nah, niki care saq paling rendah, masing-masing atau kelompok berdoa nunas jok Deside Allah adene teturunan hujan. Nah, niki. Jadi tidak perlu nunggu mengumpulkan massa. Atau misalkan saat niki silaq bareng-bareng nunas jok Deside Allah, mudah-mudahan selesai ngaji misalkan, karena maraq basen ulama, selesai ngaji niki adalah selesai tegawe ibadah saq solah. Maka kita berharap setelah ngaji niki tedoe, napi adene tekabulan doe ente. Nah, silaq bareng-bareng nunas jok Deside Allah. Nah, kemudian tiang pelungguh aminkan. Nah, niki. Niki cara saq pertama. Wa awsatuha, cara saq pertengahan. Nah, lebih tinggi tingkatan kance cara saq kedua niki, saq pertama niki, ad-du'a ba'da ruku'ir rak'atil akhirah. Tiang pelungguh berdoa setelah ruku pada rakaat terakhir. Ya, mungkin maraq doa atau maraq doa kunut. Jadi imam yang berdoa kemudian diamini oleh makmum. Ini mungkin masuk dalam kategori dalam nazilah, di dalam kondisi kelaparan, paceklik yang ini akhirnya nunas kepada sida Allah. Kemudian satu imam sebelum rakaat terakhir ngangkat imene berdoa jok sida Allah Subhanahu wa Taala atau secara sendiri-sendiri. Minas salawatil maktubah, niki setelah salat lima waktu secara berurutan, secara terus menerus, misalkan sampai seminggu, sebulan, terserah. Wa khalfas salawat, atau setelah salat. Nah, niki cara saq kedua. Jadi cara saq kedua niki sedeqman, napi aran, sedeqman tesujud atau setelah teruku pada rakaat terakhir, maka niki tesunahan te nunas jok deside Allah adin keturunan hujan. Wa akmaluha, nah, cara saq paling sempurna, saq paling solah adalah wa huwa ma uqida babu salatil istisqa li bayani. Nah, cara saq sempurna niki adalah ia saq kejelasan eleq bab salat istisqa eleq kitab-kitab fikih. Nah, caranya saq pertama adalah an yabda al imam au naibahu, an yabda al imamu au naibuhu faya'murun nasa bima yali. Pertama, pemimpin, entah niki maraq bupati atau mungkin tokoh. Nah, niki memulai atau mungkin wakilnya suruqne. Napi suruqne? Pertama, at-taubatu as-sadiqah. Suruq masyarakatne, jamaahne bertaubat yang jujur jok deside Allah Subhanahu wa Taala. Bahwasanya deside Allah menimpakan yang namanya kemarau, kemudian paceklik hujan ndeq turun-turun, mungkin karena atau akibat dosa salaq deh. Nah, maka pertama imam niki memerintahkan masyarakatne, jamaahne, adene taubat jok deside Allah Subhanahu wa Taala niki. Kemudian as-sadaqatu 'alal fuqara. Nah, tahap saq kedua, para pemimpin, para tokoh atau wakilnya nyuruh masyarakat saq mampu atau ndak mampu bersedekah sesuai dengan kemampuan kepada yang miskin atau kepada fuqara. Mungkin selama niki kita tahan zakat-zakat niki atau kita tahan kelebihan-kelebihan harta niki, sehingga bukan saja ujian niki untuk dengan fakir, maka ujian niki untuk dengan saq sugih. Maka imam memerintahkan kepada masyarakat atau jamaahne adene bersedekah jok dengan-dengan saq fakir miskin. Wal khuruj anil mazalim. Kemudian saq berikutnya adene lepas kezaliman-kezaliman. Nah, kezaliman-kezaliman saq tegawe niki entah jok keluarga, jok anak, jok senine, jok semamaq, atau jok masyarakat, atau jok batur, jok sai. Kezaliman dalam bentuk apapun. Misalkan sekedar te napi mengambil haknya atau napi, harus dikembalikan, harus tesugul. Nah, cara wa islahu dzatil bain. Kemudian teperbaiki hubungan te antara sesama. Misalkan semeton kance semeton, ini neribut besiaq. Semeton kance adik kakak atau tetangga kance tetanggane atau kance siapapun harus diperbaiki. Nah, harus dipesolah, ndak sampai tetap sampai putus hubungan lebih langan telu jelo. Apapun masalah, ndak lebih langan telu jelo. Nah, niki, ye suruq juluq niki, tokoh atau imam, entah melalui masjid, nah, atau melalui edaran apapun. Kemudian setelah niki baru siyamu arba'ati ayyamin mutatabi'ah. Nah, niki berikutnya saq ketelu, suruq puase empat jelo secara turut-turut. Seniqman te solat istisqa. Jadi puase juluq empat jelo berturut-turut. Wastuhibbat hadhil umur lima laha min atharin fi istijabati du'a. Nah, jadi urusan perkara-perkara saq baruq niki, pertama taubat, suruh bersedekah, puase, dianjurkan. Sengaq pengaruh dari amalan-amalan saq baruq niki mungkin salah satunya ada tekabulan doa-doa te. Tebesedekah, tetaubat, kemudian tepuase, niki pengaruhnya adalah insya Allah tekabulan doa te. Kama thabata fil ahadits sahihah, sebagaimana yang tertera di dalam hadis-hadis sahih yang disebutkan oleh para ulama. Kemudian setelah niki, saq kedua, yakhrujul imamu bihim fil yaumir rabi. Nah, setelah niki imam memerintahkan jamaahnya, masyarakatnya, niki penguasa, imam niki maksudnya penguasa. Mungkin bupati setempat atau camat setempat atau gubernur memerintahkan seluruh kabupaten misalkan untuk keluar pada hari keempat. Hari keempat tepuase niki. Fil yaumir rabi min ayyami siyamihim. Hari keempat tepuase niki ie tesugur. Wa hum shaimun, dalam kondisi selapuqne puase, saq mampu puase. Sengaq niki kan sunnah. Fi thiyabin badlah, dengan pakaian yang sederhana. Ndeqne terlalu mewah. Pakaian-pakaian biase kadu tesugur. Nah, bila perlu pakaian saq biase tekadu jok bangket misalkan. Laguq harusne suci. Harusne suci. Kemudian wa khusyuk. Kemudian harus te khusyuk, merendah. Harus te khusyuk, ndak te dalam kondisi membanggakan diri, congkak, sombong. Sengaq ite ni jaq tesugur nunas jok Deside Allah, menampakkan kebutuhan te, memperlihatkan ite ni te hina. Coba amun te lalo jok misalkan dengan sugih. Jaq te misalkan butuh bantuan, butuh gadu tangkong saq solah, pakaian saq solah, kemudian kendaraan saq solah, kemudian gaye-gaye. Kire-kire ini jaq tebeng. Nah, jadi menunjukkan, menampakkan napi kehinaan te di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Pakaian te, terus ite khusyuk, wastikanah, terus tetenang, ndak teribut, teleq langan macem, surak-surak macem. Harus tetenang. Menampakkan ite niki betul-betul kenyeken te butuh gati, darurat gati, butuh pertolongan jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi menampakkan niki maraq ite saq takut niki. Ilal falah, mbe lain te, eleq lapangan saq kosong. Misalkan eleq lapangan saq kosong. Fa yusalli bihimul imam au naibuhu. Kemudian imam atau wakilne niki salat bersama masyarakat niki rak'atai salatil Id. Salat dua rakaat maraq salat Id. Jadi pelaksanaan salat istisqa niki ye pade maraq salat Idul Adha atau Idul Fitri. Ma'a takbiratiz zawaid. Dan pade pelaksanaannya seperti salat Id dalam apa, dalam rakaat, dalam jumlah rakaat, kemudian khutbahnya, kemudian apa ya? Nah, takbir-takbir tambahan niki. Nah, ma'a takbiratiz zawaid. Nah, jadi takbir-takbir tambahan niki. Rawa Ibnu Majah wa ghairuhu an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibnu Majah dan yang lainnya meriwayatkan bahwasanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawadhi'an. Niki hadis saq tebace leq Bulughul Maram niki, sampun sebutan niki. Jadi Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam sugul dalam kondisi mutawadhi'an. Tawadu, rendah diri Deside Nabi. Mutabazzilan, pakaiannya sederhana, mutakhasyian, dia khusyuk, rendah, tunduk, mutarassilan, kemudian berjalannya tenang, ndeqne ngingah, ndeqne loncat-loncat, tenang, seperti dengan niki dalam kondisi butuh gati. Mutadarri'an, napi tadarru, nunas, berharap jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nunduk, merendahkan diri, Maraq dengan saq mutadzallilan, apa, tadarruan, berharap jok Deside Allah adin tekabulan doana, adin teturunang hujan. Fa shalla rak'ataini kama yusalli fil Id. Kemudian Deside Nabi salat dua rakaat maraq salat hari raya. Nah, tsalitsan, kemudian saq ketelu, idza atammus shalata. Mun wah selesai salat, salat istisqa niki, khatabal imamu fihim khutbatain. Imam khutbah dua kali khutbah. Ka khutbatai al-Id, maraqne khutbah leq Id. Ghaira annahu yanbaghi an yaftatahahuma, hanya saja sepantasnya, seharusnya buka kedua khutbah niki bil istighfari tis'an. Nah, jadi kalau Idul Fitri biasa kita takbir siwaq kali. Amun niki tebuka isi istighfar siwaq kali. Fil ula, pada khutbah saq pertama, wa sab'an fil tsaniyati, dan tujuh kali istighfar pada khutbah saq kedua. Astagfirullah. Nah, badalan anit takbir, sebagai ganti daripada takbir. Liqaulihi ta'ala, sebagaimana firman Allah, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Nunas jok Deside Allah ampunan. Dan tampuni dosa-dosa tiang pelungguh senamian. Innahu kana ghaffara, sesungguhnya Deside Allah niki Maha Pengampun. Yursilis samaa alaikum midrara. Dan Deside Allah akan mengirim dari langit hujan yang deras. Jadi tenunas, mohon ampun jok Deside Allah, Allah akan mengirimkan hujan yang deras. Fa idza bada'al khutbata ats-tsaniyata. Nah, cara-caranya niki, amun khatib niki, imam niki memulai khutbah yang kedua. Jadi imam kance khatibnya sekeq. Ndeqne beda-beda. Fa idza bada'al khutbata tsaniyah. Nah, setelah nemulai khutbah kedua ne isi khatib niki, wa madha nahwa thuluthiha. Setelah berlalu mungkin sepertiga dari khutbahnya niki, sampun baca, istaqbalal khatib al-qiblah. Nah, niki sesuai dengan hadis yang insya Allah akan kita baca. Sediq mana selesai khutbah saq kedua, baru sepertelu, maka khatib niki menghadap kiblat. Nah, setelah ne khutbah araq semendaq, nah, langsung ne menghadap kiblat. Wastadbaral musallin, dia membelakangi pemudik, nah, jamaah atau makmum. Wa hawwala ridaahu. Nah, kemudian ia pindah, ia balik anuna, selendangnya atau sorbannya, saq kiri jok kanan, saq bawaq jok atas, atas jok bawaq. Nah, jadi setelah imam menghadap, napi aran, menghadap kiblat, membelakangi makmum, kemudian bi an yaj'ala a'lahu asfalahu, balikne napi selendangnya, sorbannya, atau napi, saq kiri jok kanan, kemudian saq bawaq jok atas, wal aiman alal aisar, asfalahu wa a'lahu, saq kanan jok kiri, atas jok bawaq niki, izharan lil mazid, untuk menampakkan at-tadhallul lillahi azza wa jalla, untuk menampakkan kerendahan, kehinaan kita, kebutuhan kita jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Rawa Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman yastasqi. Sopoq jelo Deside Nabi sugul nunas ujan atau salat istisqa, nunas ujan jok Deside Allah. Fa shalla bina rak'ataini bila adzanin wala iqamah. Kemudian Deside Nabi salat bersama kami niki dua rakaat, ndeq naraq azan, ndeq naraq iqamatne. Tsumma khatabana wa da'allaha. Kemudian Deside Nabi niki berkhutbah. Kemudian nunas, berdoa jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Wa hawwala wajhahu nahwal qiblah. Kemudian setelah anu niki, Deside Nabi berpaling jok kiblat, menghadap kiblat, kemudian pemudik para makmum. Rafi'an yadaihi, sambil mengangkat kedua tangan. Tsumma qallaba ridaahu. Kemudian Deside Nabi pindah balik selendangnya. Faja'alal aymana 'alal aisar wal aisar 'alal ayman. Pinaqne saq kanan jok kiri, saq kiri jok kanan. Nah, misalkan tinggal terbalik. Nah, ويسن أن يفعل الناس مثله. Kemudian disunnahkan para makmum juga melakukan napi saq lakukan si imam. Jadi amun imam pindah, dia pindah. Nah, milu. ويسن للخطيب أن يكثر من الاستغفار والدعاء والتوبة والتضرع. Kemudian disunnahkan bagi khatib niki untuk memperbanyak istighfar, memperbanyak doa, bertaubat dan merendah jok Deside Allah Subhanahu wa taala. وأن يتوسل بأهل الصلاح والتقوى. Kemudian bertawassul. Nah, nunas. Kalau istilah tu minta, apa namanya? Tawassul, perantara, nunas, misalkan suruh dengan soleh berdoa, dengan ahlu taqwa, sai saq bertakwa, saq paling soleh. Nah, ia lain tu nunas, adina berdoa jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana riwayat Bukhari dari Anas bin Malik, أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب. Jadi zaman Umar lain, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ketika terjadi paceklik, terjadi kemarau panjang, mereka sahabat Umar niki datang jok sahabat Abbas bin Abdul Muttalib. Adina berdoa jok Deside Allah, adina teturunan hujan. فقال: اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا. قال: فيسقون. Jadi kata Umar, laeq pas masih Deside Nabi, kami bertawassul, nunas jok Deside Nabi, adina berdoa jok Deside Allah. Mangkin Deside Nabi meninggal, maka datang jok Nabi Abbas. Nah, pamannya Nabi, kemudian mereka minta kepada Abbas untuk berdoa, kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan. Kemudian saq terakhir, رابعا، يسن أن يخرجوا معهم إلى المصلى الأولاد الصغار والشيوخ والبهائم. Kesunahan pas te solat, untuk keluar solat istisqa niki, aden tesugulan sekelakuan. Anak-anak te saq kode, nine mame, kemudian napi saq toaq pun tesugulan, والبهائم, kemudian napi aran binatang peliharaan te, misalkan ape saq arep te mungkin milu tesugulan. Adina menyaksikan. Jadi milu jauh jok lapangan, laguq mangkin mungkin ndeq mungkin. Nah, tidak memungkinkan ya, ndak perlu. Niki يسن, disunahkan. لأن المصيبة التي يخرجون من أجلها تعمهم جميعا. Sehingga musibah niki ndeq dapat untuk manusia doang. Niki musibah untuk selapuqan. Bahaim, binatang ternak juga. Ha, mun musim kemarau ndeq naraq rumput, ndeq naraq aiq. Ha, jadi selapuqan musibah niki mencakup selapuqan. ولا ينبغي أن يمنع أهل الذمة من حضورها. Amun araq ahlu dhimmah, jaq mele sugul misalkan dengan kafir saq araq perjanjian atau saq ndot eleq, napi aran, eleq negara muslim, kemudian mereka membayar jizyah, ndak larang sugul, amun mele sugul, deng sekedar menyaksikan. Nah, niki napi aran tata cara saq paling sempurna dalam pelaksanaan solat istisqa yang tiang ambilkan dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji ala Madhhab Imam Syafi'i yang ditulis oleh tiga ulama dalam mazhab Imam Syafi'i yang sangat-sangat masyhur pada zaman niki. Jadi niki secara ringkas tata cara pelaksanaan. Nah, saq pertama baru, amun te mele cukup berdoa, nunas jok Deside Allah. Niki paling gampang. Saq paling pertengahan, bau te berdoa pada rakaat terakhir setelah te ruku. Nah, niki maraq kunut subuh atau kunut nazilah. Ayo taoqne nunas eleq selesai solat lima waktu. Nah, cara saq sempurna niki imam langsung memberikan instruksi, perintah, suruh masyarakatne aden taubat dulu. Kemudian suruh masyarakatne aden bersedekah, saq sugih sugulan dulu. Nah, mungkin ujian niki gara-gara araq hak-hak dengan fakir ndeq tesugulan. Hak-hak dengan miskin masih tesimpen. Sugulan dulu selapuqan sedekah. Adene dengan saq miskin, adene mau bekelor. Kemudian saq ketelu, imam atau pemerintah suruh masyarakatne puase 4 jelo. Nah, Pada hari keempatne puase niki, imam suruq jamaahne subuh, nah, waktune maraq waktu salat Idul Adha atau Idul Fitri setelah terbitnya matahari. Kemudian setelah niki bau pirang-pirang, bau sore sebenarnya. Laguq sebutan leq hadis niki hajibus syams. Nah, ketika dia, matahari niki seujung tombak. Nah, setelah niki baruq ne salat eleq lapangan dua rakaat, dua khutbah. Nah, niki. Apakah khutbah julu atau salat julu? Nah, niki terjadi khilaf, laguq jumhur ulama, Imam Malik, Imam Syafi'i, riwayat Imam Ahmad, bahwasanya khutbah, salat julu baruq khutbah maraq salat hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Walaupun nanti hadisnya insyaallah jemaq tebace. Kira-kira dengan sedikit penjelasan niki paham, araq gambaran terkait dengan salat nunas hujan. Nah, jadi mungkin amun ndeq naraq instruksi langan pemerintah, bau masing-masing kecamatan atau desa niki menginstruksikan kepada, nah, atau misalkan wilayah Dasan Geres, ya, menghubungi tokoh-tokoh, kemudian umuman jok jamaah adene sugul. Nah, niki paling ade solah. Amunne langsung napi aran, langsung langan imam atau langan penguasa. Entah mungkin penguasa saq paling bawah, mungkin kepala desa, kecamatan, kabupaten, dan seterusnya. Apalagi kalau seandainya niki pacekliknya merata jok seluruh wilayah, nah niki bagusnya instruksi langsung langan pimpinan tertinggi, al-imam. Imam niki maksudnya, ya, presiden, penguasa tertinggi di suatu wilayah. Nah, niki gambarannya tentang tata cara. Sehingga eleq hadis niki mungkin secara terpisah. Makanya tebace julu gambarannya, berembe tata caranya, insyaallah jemaq tebace hadisnya mungkin secara cepat. Yang penting tiang pelungguh paham julu berembe cara istisqa. Bacaannya bebas. Bacaannya bebas, maraq salat Idul Adha atau Idul Fitri. Walaupun ada bacaan-bacaan sunnah misalkan dalam hari raya, laguq dalam istisqa bebas. Temele panjang, temele kuntiq, berbeda dengan salat napi, salat kusuf, gerhana matahari atau gerhana bulan. Disebutkan secara detail atau secara terperinci. Kita cukupkan sampai di sini. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.